Dat is noch fröh an'n Morgen, man dor höör ik al vun buten Heintje sien Stimm. Leise rieselt der Schnee, still und starr ruht der See. Weihnachtlich glänzet der Wald, freu dich, das Christkind kommt bald. Ik rull mi ut Bett. Snörksch. Ik harr wetten kunnt, de Springfedder vun mien Matratz is al dör. Hett sik woll doch bloot so anföhlt. Neven mi steiht en Schapp, dor achtern ächzt Martine in ehr Bett. Se maakt de eersten Dehnövens, ehr dat se na't Bad geiht. Se hett op Musical lehrt un mutt sik fit holen, ok wenn se hier blots to'n Singen is. Siet 2 Weken wahnt wi nu hier tohopen in düsse Wahnung. Vörher harrn wi Eenzelzimmer, man dor weer de Dusch vull vun Schimmel un dat Möbelmang twei. Wegen den Schimmel hebbt wi düchtig Arger maakt, denn hebbt se Martine un mi disse Wahnung geven. Hier warrt wi de tokamen 3 Maand tohopen wahnen. De Freetietspark hett en Handvull vun Theaters. In een dorvun speelt wi en Wiehnachtskinnerstück. Veer Vörstellen an een Dag un an'n Avend noch de grote Lichterparaad. As ik mi antreck, singt Bing Crosby: I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know. Martine drückt mi en Koffie in de Hand un stöhnt. Oh. Un glieks trällert se wedder. Fröhliche Weihnacht überall, tönet durch die Lüfte froher Schall. Wi kennt de Wiehnachtsleder-Hitparaad meist in- un utwennig. Jedeen Dag de sülvige Kraam. Man blots keen Last Christmas von Wham. Ehrlich nich? Also, ahn Last Christmas von Wham kümmt bi mi keen Wiehnachtsstimmung op. Mit wat föhrt wi vundaag na Arbeit? Swevebahn, Märkenbahn oder per beides? Oh, laat uns man de Märkenbahn nehmen, dor föhl ik mi jümmer so schöön kindlich, anter ik. Ja, bet to'n eersten Stand mit Punsch, stichelt Martine. De hett dat nödig, dorbi süppt se noch veel un sülvst as kreeg se dorför betahlt. Na ja, wi snappt uns Jacken un maakt uns op'n Padd. Vörbi an Wiehnachtsbööm un Buden. Wiehnachtsmann un Christkind winkt uns to un jachtert achter uns ran. Hier, roopt de Wiehnachtsmann. Hier, ik heff nee Schokolaad kregen. Lang un düchtig to. Un schon hebbt wi en lütten Sack vull vun Schokolaad. Ik fall glieks överher. Mien däglich Mahltiet. Charlie Chaplin stiggt mit uns in de Märkenbahn. He is bekannt as en groten Oprieter. Toletzt hett he Miriam flachleggt. Nu is he wedder op Jagd un so'n beten afwisseln mutt jo ween. Wi sünd in't Theater ankamen un springt in uns Kostüme. Blangbi stöhnt Rainer, wat för dösige Lüüd mal wedder in'n Vergnögenspark sünd. He pennelt jümmer twüschen Achterbahn un uns Theater hen un her un passt op, dat allens goot löppt. Dammi no mal to, kann mi mal een seggen, woso een sien Baby mit in de Achterbahn nehmen mutt? Un denn seggt de Fru noch to mi: Ik laat mi doch von mien Kind nich üm't Wiehnachtsvergnögen bringen. Achterbahn mutt ween. To'n Glück heff ik dat lütt Göör noch to rechte Tiet bi ehr in de Jack entdeckt. So'n lütten Worm sühst doch nich glieks. Ok Miriam is an't Hulen. Ik glööv, Charlie Chaplin hett wat mit dat Christkind. hett anner Sorgen. Ik bün güstern stünnenlang na Fierabend kilometerwiet lopen un wull eenmal wat anners sehn as jümmer dissen dösigen Vergnögenspark. Man dat geiht nich. De Achterbahn hest du jümmer in't Oog. Ja, oder de Parkmitarbeiters. Dat is hier de reinste Knast. So'n richtigen Wiehnachtsknast. Ik dreih hier noch dör. Morgen, Kinder, wird's was geben, morgen werden wir uns freuen. Oha. Mi is gor nich goot. Gott, is mi slecht. Ik glööv, de Schokolaad vun'n Wiehnachtsmann weer nich goot. Man dor geiht al de Vörhang open un wi mööt spelen. Na 20 Minuten is de eerste Show vörbi un ik suus na de WCs hen. De Schokolaad will rut. Unbedingt. Vun langan höör ik Peter kotzen. Hett woll ok Schokolaad vun'n Wiehnachtsmann kregen. Lustig, lustig, tralalala, bald ist Weihnachtsabend da, bald ist Weihnachtsabend da. Twüschen de drüdde un veerte Vörstellung gah ik mit Peter na'n Wiehnachtsmann hen. Segg mal, wat hest du uns dor för Schokolaad geven? Wi kotzt uns jo de Seel ut'n Lief. Ja, meen he, de is al siet een Johr aflopen. Heff ik jüst eerst sehn. Ach, kiek mal, weer doch ok schaad, wenn een de verkamen lett. Peter un ik sünd uns einig. De Wiehnachtsmann, de kann uns mal an'n Moors krallen. In lütten Gang twüschen Pommesbuud un Iesbahn sehn wi Charlie Chaplin mit dat Christkind en lütte Nummer schuven. Wokeen he woll morgen an'n Wickel hett? Ihr Kinderlein, kommet, o kommet doch all. Nächste Show. Nochmal speelt wi uns Kinnerstück. Denn gaht to'n Stand mit de Liköre. De Standbeschickers kennt uns all. Na, wüllt ji mal wedder wat proberen? Wat dröfft denn dütmal ween? Süßer die Glocke, die klingen, ei zu der Weihnachtszeit. Af to de Lichterparaad, rop op de Wagens un denn winke, winke maken. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Denn wedder rünner un hen to den Stand mit de Liköre. Wi köönt swören, wi hebbt se noch nich all utprobeert. As jedeen Dag. De eenzig, de lütt beten Afwesseln in sien Programm hett, dat is Charlie Chaplin. Morgen rammelt he Aschenbrödel, övermorgen maakt he mit de Niesprinzessin rüm un dorna wedder mit en anner Deern. Na dree Maand is dat Speelk vörbi. Merrn in Januar geiht dat wedder trüch na Huus. Ik legg en Platt op un höör to'n eersten Mal in disse Saison endlich Last Christmas. 20 Minuten lang. Bi de Öllern steiht noch de Christboom. To'n Middag gifft Kantüffelsalaat mit Bockwust. Un denn, denn is endlich ok för mi Wiehnachten. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day I gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart,